Ютюге хэнэн күнді телевизинан көрәчілеруна радионан істәчілер, бір неделі біт номду аға құсты, егі тайм-ау спортивны беріні көрәғойд. Микрофонға Николай Бестинов, режиссердар Михаил Эверстап, онна Юрий Чекуров. Бүгін беге 6 аскадылы кикбоксын бұсақа серегер сайдетін тұғынан кәрсет яқпет, онынтын кәліңі сетейлерін тұғынан. Бүгін беге студия бұтығыл дітті кәлілер бұсақа республикатын кикбоксынға сүрін тренері Андрей Васильевич Алексеев, онына бұлырыңы Европа чемпиона, бұйылғы, онына бұлырыңы Россия чемпиона Вадим Калтовской. Үтек еңен болды. Дәрі, бастан Андрей Васильевичке беребет, дә Самараға бұл өркүйтілләк Россия чемпионаты түміктәнне, онына қас кейі баран кәтінне, сақайрайттен, онына сетейлер біт қайдағай? Бұл мұсустары бітәгер, бітәгер күндергер Самара көрікке ғылына ай болар, чемпионат Россия болан аста. Анна қаста кикбоксын, қаста көріңер разу бірге оңырдылар. Енігінен ұчастық нағар бақ, кіте енші кәріңе ұчастық түнші 900 қасары дейіптір. Хылайыр әлбейті өрді? Оғылыр, оғылыр ұлқан жонлар бар қолпан. Бірді бейгі ол. Енігінен алық тұқ ба әді, насыщынны ба әді, күрғыз әді, оқынан бұран әдіңа астай жаққа. Ұлқан жонға бейгіттен алтта спортсмен баран кетинде, он оларга хетте спортсмен, юниорларга. Инеганан улхан жонга үс месте, он бир бастыга месте. Төрт медаль алды. Кимнер месестери кандай яңга? Бир хетте киле Калтовской Вадим бастата, бирин бирге Василий Петр үс болла. Онна Месников аял үйіс болды. Онна бейін төт келеғы бені құрып Николай үйіс месті болды. Вадим Калтовской бұлырыңы күйізін көміскен әті әде. Бұлырыңы ме бастағы та, бұйылы ме екі тік өлі болды. Россия чемпионы Лұған жаңы бұлырыңы оны Европаға көтті бұта де. Онны бастағы та, Словакия әті да. Онтан бұйыл болдығаны, аны аңыз чемпионаты болар де. Жәрі, Вадимтан істей қайынырі. Қаста келістен, кем нағытты көн көрістін, оның сүрін ұтар сағатшыларын кем нағытылары? Бастадан тұрын, білімден еші еді бұл чемпионатқа. Амастан қайын болу деді. Маркеті қадиым болу бұдан, чемпионат Ресей. Тұнна үхіс болу бұдым, құттыра бұдым. Та жәйіні тақы құхан білімден ілақ бар бұдым. Еще один настрой колонан, кюшка жерктанан. Тем более был ринга и так луки день разделки чемпион этим. Олеген уже через пинки мы шкали кюш тарджерик был бы да. Вот этот я мимо вообще есть бой да вот утар сачларым. Я баскетки утар сачим эдер волтер это был ринги юниордер. Эми Россия там мир катачлары чемпионы это эми мертвого волтер это. Басқа бой бар Дружков Даниль ден болды, мастер спортта. Москва тағы жер болды. Оттан ол болу, тұтанда опыт едек көп. Төбелетінен көйдім. Кез бойым әмен ұжы аспыда. Тағам өттен ұлақан ұтар сатшым зымыз болды. Сұржыны мастер спортта тұва тағы жер. Сергей Коржакен кене ұжы алты ғылы бұға Россияға басы күн өмерді жер. Алты ғылы бұға Европаны үстеду келеді ме. Россия түрі амастыры дейді. Бұлырыңы Россия күтті батаға. Күтті батаға дейді. Онында бастан қалар бұлан дейді. Бұлырыға дейді хере-хереге көрсетті көрді. Кенелин олы несі кетінші 16-та көрсетті дейді. Финалға ме Калининградқа бұл бұда. Онында оттан хинча жуға саластан бұлге құттыруыны. Ата көй біде реванш, форма еще это, настрой еще это, тактика лан, дельбитон, дюни баха дяха, еще тактика лан, дя финал галох, тон уверенно. Уверенно кайдин, раундар на капсера хайта, пардай, кисигит. Холбур, и таки хеди, а то рука тенкорем был кисерин, вала барларен, хардилан хамар дяха, курде, тон, спокойно агар, олох, тохта лишний номер, бат, тох барана номер, дейб кублюк. Ну, خوی کل بیت بده دیوید خدا کیست بنتی گلی. تن ترینر بیم که تشویق شو بله هن خیان بیرم یه نیاکی رمید تا
тан тактика мурам бут ондук кейди бут. Та бастыгар аун дир болахат, кене тохте хэби. Үксэм анны первой номерен үрелир. Жан екесі не мәлім бәдіні? Кене первой номерен үрелир күрдік, но в то же время кәдәгер ихе үрелирин. Ол кәнгә ответ кілер дейв күрдік. Оны бейхен нүк тохте хэби. Тан. Кене дергі дейр кемер бейхе. Уртан мәет, да? Тан. Андрей Васильевич бәдері болу, шөйтік. Тақырдық тактиканы тұрады бұтай. Дебу, Россия үтілі ақмастыра, алты ғылы бойы құтыруының бір бәтақ ол бұла, де Россияға, де? Оны, кенде бұтары қайдық, де, тактиканы керістік еді? Ато, Анрек, тәте Вадима пітін күрдік тәбілі ақпай, ол тактик ол бәті, шахматист күрдік кесер. Оны бігі, түгін ерітан барамыд, ору оны, кене, оңырықтаған, условия бір бәтақ бола бұтты. Наоборот, пространство бір бәті бет. Кәнне лек тақ бірдің, енне біде бара бұт, енне біде бара тақ бірдің, кәнне біде бара бұт. Бұқы емес дейді. Бұқы емес. Утары қамылар оңырам бұт, кейбі татан күліс бұл бата дек қайып. Үксан керім бірді, бастығыр ауыны, тәң хоғысыда екі сараңғы жайында бейілді бұт, үйі сараңғы кейбі үксан қалды. Енігін өзі ашыпқа ұмырттан керім бірді. Бәлі әтті шахмат күлді кәбітті? Онның әйті. Бұрыстой құратшыға көстіп әті болуы, де? Оқ, бұл әсі. Көндірі кесе әді күлді құлақ әтті? Әнті яқандыры есес кетерінірі тұлық болады ұрабыла бұл? Табырлі әді. Қаз бейді қамсындықтың бартын кәті әді ған бала, де? Орықтыған қайын. Сөп, Андрей Васильевич Анто, эти барбут, кэттуут, алто ол бары үшегер керер потенциал ақтар, дегенен. Эти, мені көріп көлі екен лағата басты үйдіпті, бұлырын екес бол бұта, табыл үш болла. Анто, әлбақты үш бола үйдіпті, кенен. Опыттақ байыз, менсінгі баяу бұлағына 14 лаға чемпионы үйдіпті, Россияға, Европаға, мен международник, әмей күштақ. Ол Василий Петя вот Кубок России постоянно дебута Россияга былрын илрагыл эми үс бола дебута былрын үс бола эми же хин тап бастыр бары бастыр кактактар де атак ола отур де бар Филипп Битали эми Россияга экис бола дебута Кубок мира постоянно дебута лева неден эт эдер ол бар юниордардан тағысты, аңа бұл қандың ғой. Жәкені юниордарға Россия екке шеген болады жібіт әме. Бары дегенен потенциал ақтар бұл ғой. Көрі дейіп бәді де, ұрықтырға да? Аға, то бүтін Россия барда кәлін, бары бастығының өз жағылдар оны әме. Қаз мелочей не бывает, те укрытки за бартанок. Олата тон, олата хитилерин еттаққа, бұл хақайрын кей боксинга хүйе бағая хембир қолабыр, енеге күйінгі тақтанырар бұл, бәтті, хылайы көйілі кәрін әділер, де, бұлырын қолабыр Европаны көйді бұд, Россияны көйді бұд, бұл дағаны ол план қатан түспәк кәрім ер чемпион кәрлі, де, аны бұл бұл аны андай дуға бара бұд. Андай дуға, онына де, андай ду чемпионаты қанда болары, қаған болары, онына бірінен егет қанда өті болары? Чемпионат, андай ду чемпионаты Алтынега, Босния, Герцеговина болар, Европаға. Тәйті дүлдулар Хорватия, Сербия, кей босын күштек байлар, айынларылар ағай, олеген атты ұнығырылар бұла. Онына, то, Мұны тені таққа аңдай дүй чемпионы қағырыгер кәрбетағар атты кикбоксыңға. Үйтәйген қаған кәрбетай аңдай чемпионы? Жай, үйтәй Оксана Васильева, Лидия Андреева, Мария Кирова, Шапкина үш күс бұд Москваға әсчілен болан жүптіра, заслужыны бол бұттыра, қастады аңдай бастапты. Жәкенлері ақпатақ бұдна. Әрджонға дей Тө тоғын әттейін ғылақ тоғын ағыз. Үйбе бейрес үйяғар хоқты е? Хоқ, ә. Үйбетші ғыл болды. Василий Василиев. Үйбеттен тақа ғыл болды? Сергей Миронов ең бүті әк болтыр болды. Үйбеттен тақа ғыл да? Үйе жеп берге жүгі ғабыт, де? Ратта, ә. Әні, Европаға ең олтыр бұл бастатшылар, Александр Сидоров, бастығы жеп
Андреев Денис, бастыг жүгіттар Европаға. Но анды дүгі кімді бастыг лікпаға. Жәнінде ұлықан история кереқан сәбәбітті, де, бәдім. Фибе бірісі еға сақаларттан бастыға чемпион болуқан сәбәбі. Оның жақы тәкітат, оларын қолабыр анды чемпионаттыға кіттіға жүгіттара, де? Кіттіға жүгіттара? Бірі көріп, Николай екі ғылағыда. Ингрия баран кітті бұта, но қомай оғайын. Бразилия спортсменгер тен ауыз бойға кәттір бұл бұд. Орыт бұлғана тауыны сылларға сылайы де метәлер кәлелер де, көл көміз метәлер аңды дүттен, оны бұлғана білген бұлғана қолы бұра хүббетін таққағыл болан баран де әмек әлен деп. Де, оның еккіз қолыны болар, да, бұл хүббе бересі ұйаға. Екіз қолыны болар, анды түрлігі әтер, онан жа... Александр Сидоров үйіс месті болар жібді. Үйіс месті болар жібді, жаны үйіс қолыны болар. Үйіс қолыны. Онан жа Вадимға сетігіні бар абыз. Вадим, күкіл ғасты кәпсі әрі, қанттан түрікті әқіне? Мен түрдің бүлілер болылар. Ем бүлі, ағам бүлі ұлақтан емем. Бәм қорқы тәрәбін ұла апытым. Ағам тиң пытта жар, бүлі тиң пытыттан, ем қампаттан. Икен бүлілдер ме? Икен бүлілдер. Сөп-сөп. Ошағын әм манна түрәй бүтін, манна ұсқолыны бізе бітінде. Ата хем бір хайлы кәлі бар ахаджа үшін бүлігі. Бүлігі де. Онда ай мақтарын ем бағылап бінде. Та онда өпсінен бүлігі мақтарын емет әп, бұл біт хеккемге. Та өпсінен паджаш кілілдер, финансовы дүттінен, тұлғын Он тоже растах пар. Он на так раз не мало бы то. Вот то олень не, в общем, не бьем бары, тем не менее, держит на их пен. Олень начал на спорт на чертом там, да? Олень на спорт на чертом. Латам баран, как бы ты в кинде, какие боксинга? Латам баран, я как. Умолен крыта. Интерес бары, да просто не боевой доктор га. То кине не инкарн мотивация на. Кем? Ханды кине не крыта кине. Чахам это он, хаяб мотивация мы кинем то, он бак тем баре то. Он бак тем. Он кем я ровно тайский бокс, а лохман на русский лох аж это. А карьер, он не коронят он харам вот то нан, их на морбитым. Бастан вот он тох тех, бэвер один для общего развития вот так. Барбитым, держит на ходу там, а то и кинем к этому. Чемпионат республики был бы там на турнир, бастака мой тайга. Сөп, Вадим, білгім тоқта болғы бар абыд, ол көнеттен 2 мүтінен қолбын оқпыд, онына ұйытылары ұлықпыд. Қана даратма. Өсі түгіл, үтеке әнен күнді телевизиянан көрәтшілер, онына радиодан істәтшілер, әйеге Time Out спортивіне беріне көрі істәлі рауыт. Беге ағасы вергілі өт, оның 12-00-616, 12-11-616 телефонларынан бәғін үйтілілер күтін, бағаналар күтін, әриен кілін, әте қытын сөп. Бүгін беге сақа серегер кей боксын сайдыдың туғынан кәпсетелі рауыт. Өтті бегеға өрілік ұның ақпыт, ол күрдің беге ұлдеттір біт етінер біттерінен үкі ғылынан, ола бітер, үкі тегенше Хүрбәбір ғылға Россия чемпионаты, кейбоксинг Россия чемпионаты жоқ ғытылдар. Ол ұнұттын кәпсеті бұл Самара Қораққа Россия чемпионатын чәрчетінденде беге спорт бұл министері баран кәлі, Иннокентий Юрьевич Григорьев, оның баран кәпсетінде, Ильи Тұтуған дебік кәділі баран кәпсетін бұғасын кәлбет. Ол тұғынан жа кәпсәнір, үрдетінер. Бұл Олыған президиума болып да, бүтін Россията ол онына Иннокентий Юрьевич, онына федерация бұд, бастығы вице-президенті Александр Михайлов, Альберт Тегорович Иванов, тиендер ол президиумға күтті бұдтыра. Онына хақайрығар кейкбоксинг чемпионат Россия қағында болы үлгенен әвестен тұғы. Қаяптыр, білі презентация. Оны әйелгі чемпионат Россияны Крымнар ұлбыттыра. Антон кәдері үкі ғылынан болыры ғақайыр кәрден, бігергеден
каябыттар. Начу енді. Олата екі ғылынан беге манна жа ғытыл кейсілері көрі бейді. Беге манна тұстуға бол бұта, Россия чемпионаты, боксаға бол бұта, мастердігіға бол бұта, аны білін кей боксинға болын сәпте. Тұп болар, болар дентімен әтәбі бұла. Сәп, беге әрен кәлілер істейхайын. Алло. Алло, дұра болырын. А, дұра бо. Қытығын бастадан тұрған ағарды лейбін бұл боксердері. Білден тұрған народ бастың жона болды ағы. Онын үйті маңнык, атын үйті бәйбі құрдыңа мұқтар, тойынистар, бұрыяттар ең қайдақтар екек бокса. Сөп, халқы ұлабыт, алу. Алу, дұрабылыры. А, дұраба, үйті. Бұл ұй салдатым ұлттан, яғына ұрысылама түйісті. Бұл тренер Андрей Васильеве, оны Россия чемпионын Вадим Салдовскойы, үйті егіне анағарда лейбет. Я вахакаларда сеттек спорт көрүнгө. Оно во муктарды кетенге таканер ердит сүгө. Я тренерден вопрос. Эн символайды угунук токтатын. Бу көрүн наа крамалак жерлер. Ити көрдүктү. Оно кайда оно огоруналлар. Антан бо эдерки эн иннигитин тренерке тока үйлөгө барган да балы болар. Сөп битте же ыйтылбыт үс ыйтыны бедилер. Же бастан бебит тохтар битте ылыгытар тувинестер бит буряктар бит киселеп төбөткө кисажалар жетил тамнактар жетилер отуп эттин же бүтү үчөлөк мастер бар дедин же алты төбөлө Россия чемпиону ону та анан ким нак баалар да тохтар бак менен тувинская школа күстак бо Россияга оптенен кикбоксинга анан белгилүү асмерпендер баалар ондо ме так буряттарга тен наактар баалар но билиңи кимге это спад барбыта была, бұраттар ұрып тоғын сылыр көшедері де. Антон, тувинистері тақа тренердері мен таварығын мерген монгуштен. Олох, чөз таварығын кене болғаны бәті заслуженный массы спортта Росси... Түйел бақтар өйбәтті, тувинистерге. Кене болғаны бәті боксер ұрып күта, массы спортта Союзка Союза. Манна бұқса келін күріқті әжіп дейін бұлықта, әуіз көвіз ағы. Кені әлбақ олы еден тағарды. Мүжіндірінліктер, зымыстар, әлбақ олы еден тағарды. Амтықтар әді, білген дағаны, әді бейін бір келі ағамы кені үші дегі бастағы арасыға, Россияға. Хем бір чемпионна ақтар әді? Хем бір чемпионна ақтар, ол күсті ақтар. Сөп, ана болана, әчәйі төл бақты тақсары дейділер, тоғы жетерманына, елігінен атаққанан барытына оқсоған бұлай. Ата спорт, хем бір дұрғыға, әчәйі хем бір бар болар. Бұл бұра, физкультура, дұрғыға тұғыдар болағана спортқа әтсейін әжеден әп. Мен жаспаппет, хем бір травма бар болады. Оқынан баран, бігі спортивна медицина өт бұл, ССП еңен бар, Центр спортивна медицина дейін бар, ауыл өнергі шөйді өлі дейлдер, біраз бауыра ақпыт, лина сенің дейін бігі бәйтен, бігі күрері дұрып біраз тақпыт. Травматологтар бауалар, физиотерапия, олық барды бар. Космонавтар көрі көрілдер, анализ бардан алалылар, бәті поликлиника бұрынды болға. Шөйте байыпты. Анан, тұқ жақпыт, травмат түгер варужының жаққайып. Білім кетті. Сөйіп, аны болдағына өсі бір бөрілі ақынына қатты. Бұйыл болдағына федерация хастабы олар еді, кейбоксинға де, аңа президентін талдылар, кемі талдылар, кеміне ақ федерацияға, кейбоксин федерация дегер. Бұр оғына чемпионаты Россия барары әртақ бұтына ағай құрынгеніне федерация өт туға ғыбарнай коллегиеті болып да. Дом правительства один. Онына оланы бары әзен ғыласына қолыстан ұлар үйоніп Сергей Александровиға президентін талып бұт. Онына ұрыққы састап президент қалып бұта өсі әбей Әбі дүңір келбіттір атак федерация өт күйілді жақтын. Күйілді жақтын. Оны олық үлі әтіргілді үшедік баранар әрдеққа. Оны өттен бұйыл әйіға топ еділерді, премияның.
Бастагатан. Бенина берелик, бебехтараде, а Россия, Белорин холо Россия, бастава, кырт туды бебехтараде. Он там был, хотя они бедлери? Это был, как бы Питер, был через огромную пресс-конференцию был бода. В общем, это был Альбас Пашпендер Баллера, Бихера Бодага дует. Он оттан Би Федерации бит. Прижор дарга, он на мяха, холо Бринична мяха, сюжет, инша, тарбуттар, сюжет. Да, начу, дядя. Шуй федерация намок, не? Федерация утыгар, халта утыгар, улухам мақтал. То спорт, халта утыгар, ме улухам мақтал. Онда тут формалады ме, спортивный формалады ме, шуй бағады көстерді? Өте бара көте бей біттірі, да? Бұл форма утын файтбер ден спортивный мағайын хакастарым отып. Сөп, өсі бейхай итігейді, истихайын. Алло? Ол бұстан қалды. Сөйіп, отын беге ағасы видео үлемейді, оның 32-00-616-32-11-616 телефонынан бәйіғат. Баға ғана алар күдің тек қатын сөйіп, оның отығы етілер күдің бері қатын сөйіп. Сөйіп, бүгін беге Россия, оның Европа, Россия кеті күрлі, оның Европа бұл ерінгі чемпионы Вадим Калтавской, оның саға сәрен, кикбоксинга сүйімірді мәхмандың сүрін тренері Андрей Васильевич Алексеев ғылдетті ұлдар олдар. Сөйіп, аны бұлығана қолыбыра Икки жылынан Россия чемпионаты манна болар болдағана, де? Бехеге болана олақтын күлігі бола, батта. Оны қас жыл бұл ұрып қайдақ болар. Оны тұн бехеге тұн ұяғын айы толырға манын тұрыра бұтта. Біріңі тұрғынан қайдағы болар ене бұтта. Ото, хүлбетші спортсмен білген сборынығы балдыр. Хүлбеттен таққа. Ол күнан баран тұрған яңы کاش دیگه یک بیه خوختر خوختر دیه اگه نه یهانگا اگه یه هوسپلو اتاق چپچکی یهانگا ارتو یهانرگا یهانگا خسته دانه تنگ بايلخ ولتر دخپت اون دانه استوک که این تا هلنای باستدلر ارسیا مثل هلر کوبکرسی مثل هلر تو میانه وار برتا به هتی تن تلوکتا پیت نسلخان برتا تا برای بار جامد برای کارون تو دختر نه خطر بود هیچ وقت پول دیا آن وقت که یه دیگه سیاپ لعنتی تو بارگت نه آها آنها بودن اتون خلو برای بو کی بوسینگ خاصی هم باره وی هن رقت دخای اون بوسه کرد تا اون بوسه کرد تا اون مرام بوسه اورکو یه هن ره اتی بی ام بی بی ان تی بی ان تاجن اورکو بوسه یه هن ره اتی بوسه که اینکه نیکه لرپ تر دی Бейхе Сибир, истечь будет, короче, как ты гер, истечь. Алло. Алло, дорогой Лоро. А, дорогой. А, ну, усал, да, дышим, истечь. У нас все, где вы говорите. Все, поедь один. Да, и ты мне, манна, это было, а ты, кикбоксин, а ты, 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 Әғәт дәлейбін. Тоға жеті қана кені бұл кені бейеқа бұманның спасымандыр ағылан түрі айы бұрдық сағаттан саға спасымандыр ағылан білейіндер әр. Енді ғанан бейе қатау жоқ бар спасымандыры бараларын білі. Саға елінері бұл батақ ән дөйді спасымандыры бараларын білер көрді бұл әммен жәсіған чуасын білер көрді бұл ағылды бұл. Оның бұлығына бұл үйәттен айдырылақ توختی قهوهی ایت آشلگ ایت جلوستان زخارب کدوجان بو نخلای بستی نه کردک ایت آشلر بار بولم بیه توخ بار کرختهای کرختهای آشلر است پسوند نر بارتن بیلی بود اما کن لگل اول خان مختل بدن تیر تی بود مختل یه خمی مختل است آشلر بیه کلا آشلر بیه سب اول خدا ویال سب توختی اسپی پنی این تیمی بهت دی تو حالی تو برای خ اون تن با این بهان بهان دی اندری باسیلیوش دل بخ ایتالیا چل دخنی بعدیم تن ورده کیم نه بالری تو من دکته تا که البخ جرت آوتم هیبت تن تقلب بوده هیبت که تون هتل تجرتیم استیون آنها تبلیغ دارن تو منطقه تخزاله توسطلر توسطلر چی؟ اون همه بلیل ولت ترن کیم نه تری
Миллер ушканып диматтан халык. Ушканып диманы жертавдынде. Попов Петр Эрбуров Николай, эти Сидоров Александр Эльбахтар. Эти тогоны сылар билектерден халым башчаңлы ген Эльбаулы жертат. Сөздө жертем жаным. Арба ушканым Дмитрий Ербахке ыйтылгарты. Кимин көрө ходун багарат ден ыйтыга. Мен ыйта жүрдүм интернетинен, аны болгону ушканым Ербахке ыйтырды. Бир кандай бар ыйт үндөрөттөрү. Канадага көн бар бит. Көн бар бит. Муну тууган жертөрү анда. Атанда же тренеддир. СТС кайыр. Мама уна тайский бокс. Сөп сөп. Ша жеке кенин же бар бит. Сөп күндүк өрөчүлөр, күндүк тәчилер биги бу кикбоксун сахайри хаддын туна капсалары бар билген кылгас 2 мүлүк лактокто бу габарабыт. О кенеттен вопростору, итүлөрү, баганалары ылык бут ханадыратма. Күндүк өрөчүлөр, күндүк тәчилер, эги тайм маус партияны бирини көрөстөлөрго, биги ага сефир көрүлүбүт. Анан отодикки 00616, отодикки 11616 телефондорунан ыйтылар кытын, баганалар кытын бере кытын сөп. Бүгүн биги студия өтөр Вадим Колтовской, Европа, Россия чемпиона, кикбоксинга Россия чемпиона келен алар. Ону таанан кикбоксинга сагасын сүмөрдү Махмадын сөрүн тренери Андрей Васильевич Алексеев келен кепсипсиолор алар. Же сайынгы белемгит ханда барары тогодетер анды чемпионата булары сөдөганы төт ибар де төт бес ибар анан булганы алтын нигадылы белемнени ханда агаты уну болсо анаттан болоттар хайын ханда жаратын алды оту игер мана бестака мана така лагар бутыгер ату сөзбү лагары бар жубусун лагары бул анны жартырык такпыт. Он был Вадим сборной России, сборгар Крымга, баран жартынакта. Антон августка манна жартынакпыт. Антон сентябрка мен заключительный сбор. Он үлгүчү чемпионат мира барактакпыт. Сөп, Антон холобара Вадим сборга барар түгөнгөр кин яхак көмөлө ким нааме барактырын сөптө? Эле могоо таан барат. Антон финансированиятан атылуптахтын атын олтуры сборной гыт жаждырга үшөт аллайды тендерна разы опыт болот ол бастагыны мендер гыт тенге пара туран разы билдетлер келер эхилги чемпионат россия үшө болот жигинен атам барда финансированиятан атан же бу ханга федерация атта коммунистан кабыл атам сеп аны булганы бу былырынди токтен суракта келе хадип тиради бу кикбоксин олимпиада программалар кийген сөптен эти жылы кана тийди ата эти 3 жыл эгер международный олимпийский комитет требованияларын бартын бу ВАКа семинный кикбоксинг ассоциация толурукта анын бардын толурунда гана 3 жылынан ата эрешение акынчатын эрешение атын билген даганы үйрөтүлүлө жер булай вопрос те сөп бияка тута эки тикиде эсте кайын бул бир араксан калла де биринин ылы кайын алло алло дурабо алло дурабо алло ыйтыгын мен буганыкы айтаам бул сотор Григорий Попов дейсиңер же UFCге аны акаерге кадима көлдөр окутун хаптуу бу маштуу ким бир көлдөр баттыр аны кадира кылынгы көлдөргө болуп бак болот сөп битте же ыйтыбыт сөп жара Григорий Попов эметон кини бастан кикбоксинг алабы будакта тайбоксинг деп кини же ушканып агалабыт тайбоксинг кикбоксингтан сөп Григорий Попов отон тугун эстебики бул же бул UFCге контракт баттаспытын онотон ону кайта ылыныгы тиги тоо керебитпа бир дуулакпыт үч жолу кантуу кадакыбыта
бараха калар дагыны, бары дагыны өрдүбүтени. Оно пулдагы. Онан бул ана беги дагыны колобор, сахалар дагыны инни кулухан тахамга тиек бүтүн сөбүндө кастатага же. Оно пула. Онтон бул ана Вадими мааны иптере же колобор, эн бул колобор кикбоксинге кийсен бит тахыны, тренер бул окумага баккынды же. Эбетер багар амамага кайрымынарын булу. Атан данное время пока кикбоксинг денере. Түрдүк ситилери истесем, онтон Хана багар умумак юм бардак мэттон. Тот ох бар болмун хэппи. Та билин ондук багам хо. Саан кай билин? Хүрбалтан. Хүрбалтан да. Келген огон? Келген. Келген аханде? Огон хоқты бага. Сөп. Жантон, онды тоқтен айттылар де. Григорий Попов кисетен. Бу агаяқ хонугдан болар де. Анысқы энергияға болады де. Болар болады. Онан бұл ана түн білбедім қандай көтерілдірін тоғыз етер бұл барта тоқ де матчты бұл Атлас Патақата де UFC кесілерінде Атлас Патақата олайын бұл ана матчты бұл каналығар бұл федеральный каналығы көтер бәттір олайын бұл ана қандығар каналығы көтер UFC каналы ден бар интернетінен көрек қой қайдақпа YouTube-кен көтерілдір бұл беге арай бұл ана қайдағара хатаннағана арай хатаннағана Радиен нөңгі бағар көпсек бітін сөп болу. Радиен нөңгі көпсек бітін сөп, онында түн осына манна эксперттерің ран, ол кесі ініне әме ұрытан, осына балы ініне ұрытан әме әлбақты көпсек бітін сөп, онында түн телевизиене чағын әме қайықынады, ұйтылығы қынады, онында түн радияға кәлияға олындық бар болу. Аға Сәпір, Олох спорта работах была, где? Спорта работах, оно Ильенкин, блин, как это хотя наверное было, где? Он там Ильенкин мы ходят араны. Там то есть пин, бэм, орто юрах тях пин, каптиар будет битим, технолог юрар, технолог общественного питания. Повар девик. Повар. Он хабилибин холобар, он директор нарбин. На будущем до өттінен де барақ бұны әбдейі көрді. Жаға ас боғырғын әбілуінде? Ресторан әйді бизнес тоқты бұны, оның көрдіңен барақ. Жекте, оның білген олық аға бақын бұла, бәтті тұта жаған де? Атын ол тоқ кемегер сбор бұл қырықты хейнене өзі диетін тұта бұны. Ән бүйін әтті келі әкесе аған де? Оның ұғын бағай де? Оның қас келін үйрағаны? Жа бәм чистайым қолабор білеген де 6-13-6-12. Алты келі көрдік. Алты келі ме? Алты келі. Онтан қолабор өтті әгірі қатағаны яғын бірағарғар. Оның қас күніне ғағылығыны яғын бірағаны? Бұл примерне бірі еңдені. Асқан қоғар таған де? Тоғы дедерген ары бұл күрі сұру қалбыдың кенден орында құжы ғырыр ғатай болыр. Бұл қолабор қадыңа бұл күріқтегі көп күрі сұру қабу оңыр бұдым. Яғымын олеген әнен бұтағы бұл әдіп күрдіп түрген бағады кәсті бұл бұдым. Олыс ғыр ақаны қолабор ән барта сығын тұғын нүшелетін нешінен оқ бұл әбатта. Бәйәғаттан барта бұтчың бұл әне, бәтті. Барта пресс, кубик де бұтчың, оны бәйәғаттан ұлыран алты келіне де. Оны түйгі көпсәрі қайдақ бұрағағаны, бар әлбақшынлардан әме туған әқтара де. Кім білі, қолабор қажы кеге бәті тоқ, кеге әрген зіме тұс бөлі лейді. Қолабор мен түгім түрген деп күрдік метаболизмім. Олеген Наха түйірінді кәсіп өппен көрдіп. Наха түйірінді бір еніне қайдақ түгі оларса олар тағаны? Түгі әкірбін, оның жа хейбін, но просто қырдық ачатын әрі беріп. Но борши чәші оғыса хейбін. Оныттан бігі жарық бұд, борши кардио болыр, хүйребіт, ұстанабыт, параатор өт болығын түгін. Жарық күтін күйірден бері қатте? Оның жарық хеймені түгін барды көтер, ұғын көтер деп күрдік. Қағадыңна мартыға білімім әтеті ғуғата жер әті ұны болықта әті болады. Ұны форматер кейбіте олар апрелге өз бат барықты. Ұны болы, екі ғуғай кәрі тәкіп болады. Әпрелің бе, апрелілді ағы чемпионат Россияға логика тұқтыр ұрдам дөмін. Бір формула бұрайды, ұны хитірілілік партыға кені. Оно бір дәргім тебе тәді жер, оны болықта ады. Сәп, бейқа сүбір, үйті кейбден ұлық қайын. Бейді ұлық қайын, оны бейқ қайын. Алло. Алло, әйелдер да? Әйелдер, ға? Нұрау адырым. Нұрау ба, үйті кейін. Орты қолыма? Өй, орты қолыматтан де, ға? Үйті кейін. Әйтедір ұлға дұра, өрді. Мақтал.
А, Артохалма. Он эти... А, инники, туга... Туга была на авторе. Сөп, мақтал. А то была на рынке сәйтілер, білген аны үшін пенатыға. Білім не хотел дадди? Ага. Он тугеннен туханан кикбоксер ветеранларга бир басапка группалах бит. Бары поддержкалага бит тоғын сыларга бирге жартымы толтар. Барыларга мақтал поддержкалар неген. Он Николаев Юра деген олға товарыс бар персональный мақтал. Бейіні бұл Вадимы поддержкалы жай. Он осынан кикбоксын тугар хайыр. Гендер деқа. Он на то федерация бутыгар, спорт хал то бутыгар, шоусым бутыгар. Иначе Сандров она севишко-то блин уже директор был бутах. То была спутыларга хаян поддержкаланка бутыгар. Блин, Леонид Николаевич Спиридоновка. Параларгар то все даны лях бутен. Мақтанан туран. Онлыға, яқа бұйыл Улхан Лорий болып бұд, оның федерация, ана федерация президенті бар болып бұд. Олты бұ федерация үлетеме бұ спорт айдырғар Улхан сол талақ. Тоғы жетер, не бюджеттен қатшы керек бұл әде? Қолы бұра, министерство қатшы тәхен бір бұ, қолы бұра, федеральный бюджеттен, испанский бюджеттен қатшы туғанарға ғырған бұл абатта. Қолы премиарнайға, сборга варга хайгади, он был на федерации, то есть на кюста федерации, да, на кюста федерации, да, он был на, он на кюске убрина был, вот да, он и убрина был, он был на ханга федерации, да, Илсан, бу спорта хай на ренад, кинтен бахтулукта, да, но тон, блин, Андрей Васильевич махтан на ди, а на Вадим, кем я махтан на хамара. Кинами Андрей Васильевич, я пидин курдук федерации, лохан на махтан не мета, бу лохан не кумел хлерир. Николай Юрий, я махтан не мета, где бу хаметумин поддержкалы руккатан, спонсорский инан, да вовсе инан, джерка кэна лапу туда, чекин я хулахан махтал мэтирин демеда. Он на тон кампанэ или головатыгар, тайбар, а Евсеев Иван Иванович кем я лахан махтал немеда. Он на андрей дуга, андрей чемпионатыгар, настрой хайд дагай, тох сэллэра 43 тур раган, бян иннигер. Тон, конечно, хамир дуг сэллэра, хамир дуг золотой пробу, А Россия чемпиона болды некеде. Европа чемпиона болды, аны білген анды үйді чемпиона болды құнады. Оныттың қиянғын бұл сақайырын история тігер, қығыл көміс бұл қоғынан ғорыларға бағарабыд. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер беге студия бұтығар бүгін бұл кейбоксинға сақайырын Сүмірдіме Хаматын сүрін тренері Андрей Васильевич Алексеев. Онына кейбоксинға бұлырыңы, оны бұйылғы Россия чемпиона, бұлырыңы Европа чемпиона Вадим Калтовской, кәрінгіл деттатылар, олаттырты үңірі бұтылынан кәрбек кетер барға мақтал, еға өсі де үрдік сетейлер бағар абыд. Еға мақтал. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, қас сәрәдәқсін. Бұл беремеға тайм-аут беріне көтітімен, аныскі түн эфирдерге беге ме, атын спорттары меғірді тағдық бұд, ара спорты волейболды болдың, әйті қолы бұра масыңнаты спортың бұлардың меғірді тағдық бұланнақ бұд, оның бұлдан, оның бегінің үтті өрі бірге болдың. Аныскі эфирге болдың.